Oh, keeper thekpiklo. 1 number, 10 number keeper. Alangli vat. Vat singnar si keeper dolo. Vat. Lapen non kituri. Non alangli ongsar si turpo. Non ido lake nelitum Harighat field along dolo lasi. First opening ponpo lasi hai ponlo nelitum. Running ball deh, Dhoni. Kon goal na bi kipi ki ho? Dui goal. Dui goal. Oh, Dhoni ke kon goal pi ke? Ha, Dhoni? Dhoni pukali amen. Pini ke kon goal bak pi nang ke? Oh. Rai kon. 12 goal Dhoni pi ke. Labang ke. Nelitum rong keeper lo. Mang paklang meka thala. Labai kon goal pine pini ke? 421 goal. Oh. Hai ponlo lasi, Volongkom Yusor hai ponlo. Pini ma logli ho. Goal ipi ong nai ke. Oh, Longsar Mugasang si pini ke. Stopper. Goal pidam tho lake. La Ramu ke kelanglo pini ke chethan si joklo lake goal pidam ke. Masap tang langle. Keeper lo la pini ball kanong sevin de. Oh, ya. Save lapo. Yo lake rong pen. Nongnam chethanglo. Men than delo mo chi ta ning hang det te. Oi, so chetang re ka 1 number yang ni nang ta. Pini ke hai lo. Lan lo. Nang lan bom re kadokave ta ho. Mo khela ahut bang sing paklang mon hui po.